Yarım saat sonra J.Y. Rus Harding ve Herbert yeniden kampa döndü. Mühendis, yoldaşlarına yalnızca şunu söyledi, kaderin onları bir adaya fırlattığını. Ve sabah, her şeyi daha net göreceklerini. O gece herkes, o kayalık delikte. 2500 feet yükseklikte, deniz seviyesinin çok üzerinde. Derin ve huzurlu bir uykunun tadını çıkardı. Ertesi sabah, 30 Mart. Aceleden yapılan bir kahvaltının ardından. Sadece yanmış tragopan eti vardı sofrada. Mühendis, volkanın zirvesine bir kez daha tırmanmak istedi. Adayı daha dikkatli incelemek için. Çünkü belki de kendisi ve arkadaşları, ömür boyu burada hapsedilecekti. Eğer ada, herhangi bir topraktan çok uzaktaysa, eğer Pasifik'i aşan gemilerin güzergahının dışındaysa, o zaman kurtuluş, hayal olurdu. Bu kez yoldaşları da ona katıldı. Onlar da görmek istiyordu bu adayı. Tüm ihtiyaçlarını karşılayacak bu toprağı. Sabah 7 civarıydı. J.Y. Rus Harding, Herbert, Pencroft, Gideon Spilett ve N.E.B. Beşi birlikte kampı terk etti. Kimse durumları konusunda paniğe kapılmıyordu. Kendilerine güveniyorlardı. Ama asıl güven kaynağı, Harding'di. Mühendis, bu vahşi topraklardan her şeyi çekip alabilirdi. Hayatta kalmak için gereken her şeyi. Pencroft özellikle iyimserdi. Yangının yeniden yakılmasından bu yana, yanında J.Y. Rus Harding olduğu sürece. Çıplak bir kayanın üzerinde bile kendini güvende hissediyordu. "Pişol," dedi. "Richmond'dan izinsiz ayrıldık. Yetkililerden kaçtık. Bir gün buradan da kaçmayı başarırız. Ya da en azından, kimsenin bizi tutamayacağı bir yerde yaşarız." Mühendis, önceki akşamki aynı yolu izledi. Gittikçe yükselen platoya tırmandılar. Connie'nin etrafını dolaştılar. Ve sonunda krater ağzına ulaştılar. Hava muhteşemdi. Güneş, saf ve parlak bir şekilde doğmuştu. Dağın doğu yamacı, altın ışınlarla dolup taşıyordu. Krater, tam da mühendis söylediği gibiydi. Karanlıkta bile hissettiği gibi. Platodan yaklaşık 1000 feet yüksekte, geniş ve giderek açılan devasa bir huni. Uçurumun altında, dağın yamaçlarında kalın lav çizgileri kıvrılıyordu. Adanın kuzey kısmına doğru uzanan bu çizgiler, patlama maddesinin bir zamanlar aktığı yolları gösteriyordu. Kraterin iç kısmı yatıktı. Eğim, 40 dereceyi geçmiyordu. Ne bir engel ne de bir zorluk. Çok eski lav izleri fark edildi, muhtemelen Connie'nin tepesinden taşmış, sonra bu yan uçurumdan yeni bir yol açmıştı. Volkanik bocanın derinliğine gelince, göz, karanlıkta kayboluyordu. Ama kesin olan bir şey vardı, volkan tamamen sönmüştü. Saat 8'den önce, Harding ve arkadaşları kraterin zirvesine ulaştı. Connie'nin kuzey kenarında şişen küçük bir höyüğün üzerinde dikiliyorlardı. Deniz, her yerde deniz. Bu sözcükler, dudaklarından kendiliğinden fırladı. Sanki başka bir şey söylemek mümkün değildi. Deniz, gerçekten de onları her yandan kuşatıyordu. Devasa, dairesel, sonsuz bir su tabakası. J.Y. Rus Harding, belki tekrar tırmanırken bir kıyı görebilir umudunu taşıyordu. Bir ada, uzakta bir toprak parçası. Önceki gece karanlıkta göremediği bir şey. Ama hayır, ufkun en uzak noktasına kadar. Hiçbir şey yoktu. 50 milden fazla bir yarıçapta, tek bir kara parçası bile. Tek bir yelken bile. Sadece okyanus. Sonsuz, acımasız, sonsuz okyanus. Bu ada, o devasa çevrenin tam merkezinde yutulup gitmişti. Mühendis ve arkadaşları, uzun dakikalar boyunca hareketsiz kaldı. Gözleri okyanusun her köşesini taradı. Olağanüstü bir görme gücüne sahip olan Pencroft bile hiçbir şey göremedi. Ve eğer ufukta en silik bir kara parçası olsaydı, doğanın kaşlarının altına teleskop gibi yerleştirdiği o gözler, onu mutlaka bulurdu. Sonra bakışlarını okyanustan adaya çevirdiler. Ve ilk soruyu Gideon Spilett sordu. Bu ada, yaklaşık ne büyüklükte? Gerçekten, o devasa okyanusun ortasında pek büyük görünmüyordu. J.Y. Rus Harding birkaç dakika düşündü. Adanın çevresini dikkatle inceledi, yüksekliği hesaba kattı. "Dostlarım," dedi sonunda, "yanılmıyorsam. Adanın kıyı çevresi 100 milin üzerinde. Peki ya alanı? Bunu tahmin etmek güç," diye yanıtladı mühendis. "Çünkü şekli çok düzensiz. Eğer Harding hesaplamasında yanılmıyorsa, ada, Akdeniz'deki Malta ya da Zante'ye yakın büyüklükteydi. Ama çok daha düzensizdi. Pelerinler, burunlar, körfezler, dereler. Hepsi garip, hepsi birbirinden farklı. Bu tuhaf şekil, herkesi büyüledi.
Gideon Spilett, mühendisin tavsiyesiyle adanın taslağını çizdi. Ve gördüklerinde şaşırdılar. Ada, devasa bir hayvana benziyordu. Pasifik yüzeyinde uyuyan, fantastik bir canavara. Bir levyatana. Denizcilerin karaya çıktığı doğu kıyısında geniş bir sahil uzanıyordu. Bu sahil, keskin bir burunla son buluyordu. Kuzeydoğuda iki yanık körfezi kapatıyor. Ve aralarında dar bir çıkıntı vardı. Yarı açık bir köpek balığı çenesi gibi. Kuzeydoğudan güneybatıya doğru kıyı yuvarlaklaşıyordu. Tıpkı bir hayvanın yassılaşmış kafatası gibi. Adanın merkezini ise volkan işgal etmişti. Bu noktadan itibaren kıyı, kuzey ve güney yönünde oldukça düzenli uzanıyordu. Ta ki, dar bir dereyle son bulduğu yere kadar. Ve oradan, devasa bir timsah kuyruğunu andıran uzun bir yarımada başlıyordu. Bu kuyruk, adanın güneydoğusundaki Cape'den 30 kilometreden fazla denize uzanan düzenli bir yarımada oluşturuyordu. Kıvrılarak açık bir yol çiziyordu. Ve bu garip biçimli toprağın alt kıyısını işaret ediyordu. En dar kısımda, bacalar ile batı kıyısındaki dere arasında, ada yalnızca 10 mil genişlikteydi. Ama en büyük uzunluğu, kuzeydoğudaki çenelerden güneybatının kuyruğuna kadar. 30 mildi. Adanın iç kısmına bakıldığında, güney taraf, dağdan kıyıya kadar yoğun ormanlarla kaplıydı. Kuzey ise kurak ve kumlu. Volkan ile doğu kıyısı arasında ise, beklenmedik bir şey vardı. Bir göl. Kimse tahmin etmemişti bunu. Yeşil ağaçlarla çerçevelenmiş, sakin bir göl. Bu yükseklikten bakıldığında, göl okyanusuyla aynı seviyede görünüyordu. Ama mühendis, arkadaşlarına rakımın yaklaşık 300 feet olduğunu söyledi. Çünkü havzası, kıyının bir uzantısıydı. "Burası tatlı su gölü mü?" diye sordu Pencroft. "Kesinlikle," diye yanıtladı mühendis. "Çünkü su, dağdan akıyor olmalı." "Evet," dedi Herbert, bir yönü işaret ederek. "Bakın, gölü besleyen dar bir dere var, batıdan geliyor." "Doğru," dedi Harding. "Bu dere gölü besliyor. Ve muhtemelen denize yakın tarafta bir çıkış var, fazla suyun kaçtığı bir yer. Dönüşümüzde göreceğiz. Bu küçük dolambaçlı su yolu ve önceden bahsedilen nehir. Kaşiflerin gözlerine göründüğü haliyle adanın su sistemini oluşturuyordu. Ama adanın 2/3'ünü kaplayan ağaç kütleleri altında. Başka nehirler de denize akıyor olabilirdi. Hatta bu bölgenin ılıman bölge florasının en muhteşem örnekleriyle dolu olduğu bile gözlemlenebiliyordu. Kuzeyde ise su belirtisi yoktu. Belki kuzeydoğuda bazı bataklıklar olabilirdi. Ama bu kadar. Volkan, adanın merkezini değil, kuzeybatı bölgesini kaplıyordu ve iki farklı bölgenin sınırını işaret ediyordu. Güneybatıda, güneyde ve güneydoğuda. Tırnaklar göksel yeşilliğin altında gizlenmişti. Kuzeyde ise tam tersine, volkanın bıraktığı izler kumlu ovalarda yok olup gidiyordu. J. Russ Harding ve arkadaşları, dağın tepesinde 1 saat kaldı. Ada, gözlerinin önünde canlı bir harita gibi uzanıyordu. Ormanlar için yeşil, kum için sarı, su için mavi. Her köşesi gözlerin altındaydı. Çözülmesi gereken önemli bir soru kaldı. Ve bu sorunun cevabı, onların geleceğini şekillendirecekti. Ada, yerleşim yeri miydi? Muhabir bu soruyu sorduğunda, cevap olumsuz gibi görünüyordu. Hiçbir yerde insan elinin işi yoktu. Ne bir kulübe grubu, ne tek bir barınak, ne de kıyıda bir balıkçı yeri. Havada kıvrılan duman bile yoktu. Ama, gözlemcilerden 30 mil uzaktaydı adanın güneybatıya uzanan kuyruğu. Oraya kadar görmek imkansızdı. Ve adanın 3/4'ünü kaplayan yeşil perde. Bir köyü saklıyor olabilirdi. Ama genel olarak, adalılar, kıyılarda yaşardı. Ve bu kıyı, tam anlamıyla bir çöl gibiydi. Daha kapsamlı bir keşif yapılana kadar söylenebilecek tek şey şuydu, ada ıssızdı. Ama ara sıra ziyaret ediliyor muydu? Komşu adaların yerlileri buraya geliyor muydu? Bunu söylemek zordu. 50 mil yarıçapında hiçbir kara görünmüyordu. Ama 50 mil, Malay Proaları ya da Büyük Polinezya kanoları için kolayca aşılabilirdi. Her şey, adanın konumuna bağlıydı. Pasifik'teki izolasyonuna ya da takım adalara yakınlığına. J. Russ Harding, enlem ve boylam hesaplaması yapabilir miydi? Zor. Ama yine de, olası bir yerli ziyaretine karşı önlem almak en iyisiydi. Ada keşfedilmişti. Şekli belirlenmişti. Özellikleri saptanmıştı. Su ve dağ sistemleri anlaşılmıştı. Ormanların ve ovaların düzeni, muhabirin planına işlenmişti. Artık tek yapmaları gereken, dağ yamaçlarından inmek ve toprağı keşfetmekti. Mineral, bitkisel ve hayvansal kaynaklar açısından.
Ama arkadaşlarına ayrılma işareti vermeden önce, J.Y. Rus Harding, sakin ve ciddi bir sesle döndü onlara. "İşte dostlarım," dedi. "Bu küçük toprak köşesi, Yüce'nin bizi attığı yer. Burada yaşayacağız. Belki uzun süre, belki de bir gün, tesadüfen geçen bir gemi bize umulmadık bir kurtuluş getirir. Tesadüfen diyorum. Çünkü burası önemsiz bir ada. Gemilerin demirleyeceği bir liman bile yok. Ve büyük ihtimalle, ana güzergahların dışında kalıyor. Güneyde Pasifik adalarına giden gemiler. Kuzeyde Cape'i aşarak Avustralya'ya gidenler. Hiçbiri buraya uğramayabilir. Konumumuzu sizden saklamak istemedim. Ve haklısın, sevgili J.Y. Rus, diye yanıtladı muhabir, coşkuyla. Erkeklerle konuşmak zorundasın. Sana güveniyorlar. Ve sen onlara güvenebilirsin. Öyle değil mi, dostlarım? Her konuda sana itaat edeceğim, kaptan, dedi Herbert, mühendisin elini sıkarak. Efendim, her zaman, her yerde, diye bağırdı N.E.B. Bana gelince, dedi denizci, işte bir gün şikayet edersem. Adım Jack Pencroft değil. İsterseniz kaptan, biraz Amerika yapacağız bu adadan. Kasabalar inşa edeceğiz, demiryolları kuracağız, telgraflar döşeyeceğiz. Ve bir gün, her şey düzene girdiğinde, gidip hükümete teklif edeceğiz. Sendikaya katılalım. Sadece bir şey istiyorum, dedi muhabir. O da ne? Kendimizi kaçak olarak değil, kolonist olarak görmeliyiz. Buraya yerleşmeye geldik. Harding gülümsemekten kendini alamadı. Denizcinin fikri benimsendi. Sonra arkadaşlarına teşekkür etti ve ekledi, onların enerjisine ve cennetin yardımına güvenecekti. Peki, şimdi bacalara doğru yola çıkalım, diye bağırdı Pencroft. "Bir dakika, dostlarım," dedi mühendis. "Bu adaya ve görünen koylarına, burunlarına, su yollarına isim vermek iyi olur. Bu, ileride talimat vermemizi ve takip etmemizi kolaylaştırır." "Kesinlikle," dedi muhabir. "Nereye gittiğimizi ve nereden geldiğimizi bilmek. En azından bir yerde işe yarar. Örneğin bacalar," dedi Herbert. "Aynen öyle," diye yanıtladı Pencroft. "O isim zaten çok uygundu. Bacaları koruyalım mı ilk kampımız için, kaptan?" "Evet, Pencroft, sen öyle adlandırdın. Güzel, diğerleri de kolay olacak," diye karşılık verdi denizci, morali yüksek. "Onlara isimler verelim, tıpkı Robinsonlar gibi. Herbert'ın bana sık sık okuduğu hikayedeki gibi. Providence Bay, Valley Point, Cape hayal kırıklığı. Ya da daha doğrusu, dedi Herbert, Kaptan Harding'in isimleri, Bay Spillet'in isimleri, Nebin. Benim adım, diye bağırdı N.E.B., parıldayan beyaz dişlerini göstererek. Neden olmasın, dedi Pencroft. Port N.E.B., bu çok iyi olur. Ve Cape Gideon, ülkemizden isimler ödünç almayı tercih ederim, dedi muhabir. Bu bize Amerika'yı hatırlatır. Evet, dedi J.Y. Rus Harding. Büyük coğrafi isimler için bunu kabul ediyorum. O devasa körfeze doğuda Union Bay adını verebiliriz. Güneydeki büyük çukura Washington Körfezi. Üzerinde durduğumuz dağa Mount Franklin. Ve gözlerimizin altındaki gölü Lake Grant olarak adlandırabiliriz. Bundan daha iyi bir şey olamaz. Ama, diye devam etti mühendis, nehirler, körfezler, burunlar. Hepsine bu dağın tepesinden algıladığımız isimleri verelim. Bizi hatıraları daha iyi saracaktır. Adanın şekli o kadar garip ki, neye benzediğini hayal etmek bile zor değil. Daha sonra keşfedeceğimiz dere ve akarsuları, bulduğumuzda vaftiz ederiz. Ne düşünüyorsunuz? Mühendisin teklifi, oy birliğiyle kabul edildi. Ada, gözlerinin önünde bir harita gibi yayılmıştı. Gideon Spilett her ismi not alacaktı. İlk olarak, 2 koya ve dağa, mühendisin önerdiği gibi Union Bay, Washington Körfezi ve Mount Franklin adları verildi. Şimdi, dedi muhabir, güneybatıdaki bu yarımadaya Serpentine Yarımadası diyelim. Ve onu sonlandıran bükülmüş kuyruğun ucuna da sürüngen burnu. Tıpkı bir sürüngenin kuyruğu gibi çünkü. Kabul, dedi mühendis. Şimdi, dedi Herbert, adanın diğer ucuna işaret ederek, bu körfeze köpek balığı körfezi diyelim. Çift çeneye benziyor. Harika, diye bağırdı Pencroft. Ve benzerliği isimlendirmeyle tamamlayabiliriz. Çenenin 2 kısmını Kuzey Mandibula burnu ve Güney Mandibula burnu olarak alalım. Güzel, dedi muhabir. Adanın güneydoğu ucunda da bir isim lazım, dedi Pencroft. Union Bay'in ucunda. Pençe pelerini, diye bağırdı N.E.B. doğrudan. O da bazı köşelerin vaftiz babası olmak istiyordu. Ve N.E.B. mükemmel bir isim bulmuştu.
Çünkü o pelerin, bu benzersiz şekilli adanın devasa hayvanının güçlü pençesine gerçekten de çok benziyordu. Pencroft, bu işin ne kadar heyecan verici olduğunu fark etti. Hayal güçleri hızla çalışıyordu. İçme suyunu sağlayan nehre, balonun onları fırlattığı yere, merhamet, takdire gerçek bir minnettarlıkla. İlk indikleri adacığa Güvenlik Adası adı verildi. Bacaların üzerindeki yüksek granit uçurumu taçlandıran platoya ise Prospect Heights. Oradan bakıldığında geniş körfez tamamen kucaklanabiliyordu çünkü. Ve son olarak, Serpentine Yarımadası'nı kaplayan geçilmez ağaç kütleleri, Uzak Batı'nın ormanları adını aldı. Adanın bilinen ve görülen kısımlarının adlandırması böylece tamamlandı. Geri kalanları, yeni keşiflerle dolduracaklardı. Pusulanın yönlerine gelince, mühendis onları güneşin konumundan kabaca belirledi. Bu, Union Bay ve Prospect Heights'ı doğuya yerleştiriyordu. Ertesi gün ise güneşin doğuşunu ve batışını tam olarak ölçmeyi planlıyordu. Böylece adanın kuzeyini kesinlikle saptayabilirdi. Çünkü Güney Yarımküre'de güneş, tam dorukta kuzeyden geçiyordu. Kuzey Yarımküre'nin tam tersi. Her şey bitmişti. Yerleşimcilerin tek yapmaları gereken, Mount Franklin'den inip bacalara dönmekti. Tam o sırada Pencroft bağırdı. "Peki, biz çok aptaldık. Neden?" diye sordu Gideon Spilett, defterini kapatıp ayağa kalkarken. "Neden? Adamızı vaftiz etmeyi unuttuk." Herbert, mühendisin adını tüm adaya vermek üzereydi. Ve herkes onu alkışlayacaktı. Ama J.Y. Russ Harding, basitçe şöyle dedi. "Büyük bir vatandaşın adını verelim, dostum. Şu an Amerikan Cumhuriyeti'nin birliğini savunmak için mücadele eden birinin adını. Buna diyelim, Lincoln Adası." Mühendisin teklifine 3 kez alkış yükseldi. O akşam, uyumadan önce, yeni kolonistler, yok olan ülkelerini düşündüler. Adı lekeleyen o korkunç savaşı konuştular. Güneyin yakında boyun eğeceğinden emindiler. Ve Kuzey'in davası, adalet davası, Grant ve Lincoln sayesinde kazanılacaktı. Bu, 30 Mart 1865'ti. Bilmiyorlardı ki, birkaç hafta sonra Washington'da korkunç bir suç işlenecekti. Kutsal Cuma günü, Abraham Lincoln, bir fanatik tarafından düşecekti. Bölüm 12. Dağdan inişe başladılar. Kraterden aşağı inerken Connie'nin etrafını dolaştılar ve önceki geceki kampa ulaştılar. Pencroft, kahvaltı zamanı olmalı diye düşündü. Bu nedenle, saati öğrenmek için muhabire ve mühendise danıştı. Gideon Spilett'in saati, deniz suyundan korunmuştu. O an, dalgaların erişemeyeceği kumlu bir yere fırlatılmıştı çünkü. Mükemmel kalitede bir alet, mükemmel bir cep kronometresi. Muhabir, her gün dikkatlice kurdu ve bunu hiç unutmamıştı. Mühendisin saati ise, Downs'ta geçirdikleri süre boyunca durmuştu elbette. Mühendis şimdi onu kurdu. Güneşin yüksekliğinden hesapladı ve saatini sabah 9 olarak ayarladı. "Dur bir dakika, sevgili Spilett," dedi. "Richmond vaktini mi tutuyordun?" "Evet, J.Y. Russ. O zaman saatini o kasabanın meridyenine göre ayarlamışsın. Ki bu, Washington ile neredeyse aynı." "Kesinlikle. Pekala, öyle kalsın. Sadece her gün dikkatlice kur, ama ellere dokunma. Bu bize yararlı olabilir." Denizci, "Bunun ne faydası olacak?" diye düşündü kendi kendine. Ama sormadı. Yediler. Ve o kadar içtenlikle ki. Av ve badem stokları tamamen tükendi. Ama Pencroft hiç huzursuz değildi. Yolda beslenirlerdi zaten. Top, onun zevkine en uygun silahıydı. Çalılıklar arasında taze av bulmayı bilirdi. Üstelik denizci, mühendisin biraz barut ve bir iki kuş tüfeği parçası üretmesini istemeyi düşünüyordu. Böyle bir zorluk olmayacağını zannediyordu şimdilik. Plato'dan ayrılırken, kaptan, yoldaşlarına farklı bir yoldan bacalara dönmeyi önerdi. Lake Grant'ı keşfetmek istiyordu. O ağaçların arasında muhteşem biçimde çerçevelenmiş gölü. Bu yüzden, gölü besleyen derenin kaynağını takip ettiler. Konuşurken, yerleşimciler artık az önce seçtikleri isimleri kullanıyordu. Bu, fikir alışverişini kolaylaştırıyordu. Herbert ve Pencroft, biri genç, diğeri çocuk kalpli bir denizci. Büyülenmiş bir şekilde yürürken, denizci şöyle dedi. "Hey, Herbert, artık kaybolmak imkansız olacak. Lake Grant'e giden yolu izleyelim. Ya da uzak batı ormanlarından merhamete katılalım. Yine de Prospect Heights'a ve oradan Union Bay'a varırız." Gruptan ayrılmamak gerekiyordu. Birbirlerinden uzaklaşmamalıydılar. Çünkü adanın ormanları, tehlikeli hayvanlarla doluydu. Ve dikkatli olmak, akıllıca bir zorunluluktu.
Genel olarak Pencroft, Herbert ve N.E.B. önde yürüdü. Top ise onlarla birlikteydi, her çalıya burnunu sokarak. Muhabir ve mühendis birlikte geldi. Gideon Spilett, her olayı not almaya hazırdı. Mühendis ise çoğunlukla sessizdi. Yalnızca arada eğilip bir şey alıyor, mineral ya da bitkisel bir madde cebine koyuyor ve hiçbir şey söylemiyordu. "Ne algılıyor olabilir?" diye mırıldandı Pencroft. "Ben eğilmeye değer bir şey göremiyorum." Saat 10'a doğru. Küçük grup, Mount Franklin'in son yamaçlarına indi. Zemin henüz az çalılıklıydı ve ağaçlar seyreydi. Sarımsı kalsinasyonlu toprak üzerinde yürüyorlardı. Yaklaşık 1 mil uzunluğunda düz bir alan. Ormanın kenarına kadar uzanıyordu. Çevrede devasa bazalt blokları vardı. Bishop'a göre bu bloklar, oluşumu 300 milyar yıl öncesine dayanan ve soğuması 50 milyon yıl süren yapılardı. Bazı yerlerde kafası karışmış gibiydi zemin. Ama özellikle kuzey yamaçlarında, lav izleri yayılmıştı. J. Rus Harding, herhangi bir olay yaşamadan, ağaçların sınırındaki o dereye ulaşmayı bekliyordu. Tam o sırada, Herbert hızla geri koştu ve ardından N.E.B. ile denizcinin kayaların arkasına saklandığını gördü. "Ne oldu evladım?" diye sordu Spilett. "Duman," diye yanıtladı Herbert. "Kayaların arasında, bizden 100 adım ötede duman gördüm." "Burada adamlar mı?" diye bağırdı muhabir. "Kiminle karşı karşıya olduğumuzu bilmeden kendimizi göstermemek daha iyi," diye yanıtladı J. Rus Harding sakin bir sesle. "Umarım burada yerli yoktur. Onlardan her şeyden çok korkuyorum." "Top nerede?" "Önde." "Havlamıyor mu?" "Hayır." "Garip. Onu geri çağırmalıyız." Birkaç dakika içinde, mühendis, Gideon Spilett ve Herbert, diğer ikisiyle yeniden birleşti. Hepsi birlikte, bazalt yığınlarının arkasına gizlendiler. Oradan, açıkça havaya yükselen sarımsı bir duman gördüler. Top, efendisinin hafif ıslığıyla hatırlandı. Harding, arkadaşlarına beklemelerini işaret etti ve sessizce kayaların arasına süzüldü. Kolonistler hareketsiz kaldı. Endişeyle bekliyorlardı. Sonra, mühendisin sesi yükseldi ve hepsi hızla ilerledi. Kısa süre sonra ona kavuştular. Ve o anda, tuhaf ama tanıdık bir koku yakaladı burunlarını. Mühendis, her şeyi anlamıştı zaten. "Bu ateş değil," dedi. "Ya da daha doğrusu, bu duman, doğanın kendisinin ürettiği bir şey. Orada bir kükürt kaynağı var. Boğaz ağrılarımıza iyi gelir." "Kaptan," diye bağırdı Pencroft. "Ne yazık ki hiç soğuk algınlığım yok." Yerleşimciler adımlarını hızlandırdı. Duman çıkan yere yaklaştılar. Ve orada, kayaların arasından bol miktarda akan bir kükürt kaynağı gördüler. Suları, güçlü bir sülfürik asit kokusu yayıyordu. Havadaki oksijeni emerek, J. Rus Harding, elini suya daldırdı. Yağlıydı, tattı, oldukça tatlıydı. Sıcaklığı ise tahminen 95 Fahrenheit dereceydi. Herbert, bu hesabı nasıl yaptığını sordu. "Oldukça basit, oğlum," dedi mühendis. "Elimi suya daldırdığımda ne sıcaklık ne de soğukluk hissettim. Bu, suyun insan vücuduyla aynı sıcaklıkta olduğu anlamına gelir. Yani yaklaşık 95 derece. Kükürt kaynağı, yerleşimciler için fazla işe yaramazdı. Ormanın kalın sınırına doğru ilerlemeye devam ettiler. Orada, tahmin ettikleri gibi, bir dere akıyordu. Berrak ve şeffaf, yüksek kırmızı toprak bankları arasında. Kırmızı renk, demir oksitin varlığını ele veriyordu. Bu yüzden su yoluna hemen isim verildi. Red Creek, Kızıldere. Sadece dağ suyundan oluşan büyük ve berrak bir dereydi bu. Yarısı nehir, yarısı dere. Kimi yerde kum üzerinde huzurla dalgalanıyor, kimi yerde kayalara düşüyor ya da şelale gibi aşağı akıyordu. Gölü besleyen bu dere, 1,5 mil boyunca 30 ila 40 feet genişliğindeydi. Suları tatlıydı ve gölün suları da öyle olmalıydı. Şanslı bir durumdu bu. Ağaçlara bakıldığında, derenin kıyısı, Amerika ve Tazmanya'nın ılıman bölgelerine özgü türlerle gölgeleniyordu. Yılın bu zamanında, Nisan ayında. Yani aslında Güney Yarımküre'nin ekiminde. Ağaçlar hala tam yapraklıydı. Başta kasuarinalar ve okaliptüsler geliyordu. Bazıları gelecek yıl tatlı bir mena verecekti. Eğimli kıyılarda ise Avustralya sediri yükseliyordu. Ve Yeni Hollanda'da, tuzsaç, adı verilen yüksek otlar her yanda uzanıyordu. Ama Pasifik'teki takımadalarda bol bulunan Hindistan cevizi palmiyesi. Adada yoktu. Enlem çok alçaktı bunun için. "Ne yazık," dedi Herbert. "Ne kadar faydalı bir ağaç. Ve ne harika fındıklar." Kuşlara gelince,
Okaliptüslerin ve kasuarinaların dalları arasında sürüler uçuşuyordu. Siyah, beyaz ya da gri kakadular. Her renkte tüylü papağanlar. Parıldayan yeşil ve kırmızı lori muhabbet kuşları. Mavi başlı yalı çapkınları. Her yanda farklı bir renk, farklı bir ses. Kanatların çırpıntısı ve kulakları sağır eden o gürültü. Tam o sırada çalılığın içinden garip bir konser yükseldi. Uyumsuz, ardışık sesler. Kuşların şarkısı, dört ayaklıların çığlığı ve bir tıkırtı. Sanki yerlilerin dudaklarından kaçıyordu. N.E.B. ve Herbert, en temel tedbirleri bile unutarak çalılığa doğru koştu. Neyse ki, orada ne korkutucu bir yaratık, ne de tehlikeli bir yerli vardı. Yalnızca yarım düzine alaycı ve şarkıcı kuş. Dağ sülünü olarak bilinen, birkaç sopa darbesi, bu konseri kısa sürede bitirdi. Ve akşam yemeği için harika bir av elde edilmişti. Herbert ayrıca bronz kanatlı muhteşem güvercinler keşfetti. Kimisi tepeli, kimisi yeşil örtülü. Port Macquarie akrabalarına benzer. Ama onlara ulaşmak imkansızdı. Kargalar ve saksaklar ise sürüler halinde uçup gidiyordu. Küçük bir mermi saldırısı bu kuşlar arasında büyük bir katliam yaratırdı. Ama avcılar hala sopa ve taşlarla sınırlıydı. Ve bu ilkel silahlar, çok yetersiz kalıyordu. Bu yetersizlik, bir an sonra çok daha açık bir şekilde ortaya çıktı. Bir dört ayaklı, zıplıyor, sıçrıyor, 30 fitlik atlamalar yapıyor, düzenli bir ritimle uçup gidiyordu. Bir ağaçtan diğerine geçen bir sincap gibi. Çalılıkların üzerinden kaybolup gidiyordu. "Kangurular," diye bağırdı Herbert. "Yemek için iyi mi?" diye sordu Pencroft. "Pişirildiğinde," diye yanıtladı muhabir, "etleri en iyi geyik eti kadar." Gideon Spilett bu cümleyi bitiremedi. Çünkü denizci, N.E.B. ve Herbert, kanguru izlerinde koşmaya başlamıştı bile. J.Y. Rus Harding boşuna geri çağırdı. Kovalamaca 5 dakika sürdü. Ve sonra herkesçe nefes kesildi. Yaratıklar, ormanda kaybolmuştu. Top bile bu sefer başarılı olamadı. "Kaptan," dedi Pencroft, mühendis ve muhabir tekrar birleşince, "görüyorsunuz ki birkaç silah olmadan olmaz." "Bu mümkün mü?" "Belki," diye yanıtladı mühendis. "Ama önce birkaç yay ve okey yapacağız. Avustralyalı avcılar kadar iyi kullanmayı öğreneceğiz." "Yaylar ve oklar," dedi Pencroft alaycı bir sesle. "Bunların hepsi gayet güzel. Ama çocukça. Gurur duyma, dost Pencroft," diye yanıtladı muhabir. "Yaylar ve oklar, yüzyıllar boyunca toprağı kanla lekeleyecek kadar yeterliydi. Barut ise dün icat edildi. Savaş ise insanlık kadar eski. Talihsiz bir gerçek. İnanç, bu doğru, Bay Spilett," diye yanıtladı denizci. "Çok hızlı konuştum. Affedersiniz." Bu arada Herbert, favori bilimi olan doğa tarihine sadık kaldı. Kangurulara geri döndü ve dedi ki, "Ayrıca, az önce en zor yakalanabilir türle karşı karşıyaydık. Uzun gri tüylü devriyelerdi onlar. Ama yanılmıyorsam, siyah ve kırmızı kangurular, kaya kanguruları ve fare kanguruları var, yaklaşık bir düzine tür. Ve bunlar çok daha kolay yakalanabilir." "Herbert," diye yanıtladı denizci duygu dolu bir sesle, "bana göre yalnızca bir tür kanguru var, şişte dönen kanguru. Ve ne yazık ki onu bu akşam bulamadık." Usta Pencroft'un bu yeni sınıflandırmasına gülmeden edemediler. Dürüst denizci, akşam yemeğinin sülünlere indiğine pişman görünüyordu. Ama şans bir kez daha yardıma geldi. Top ortaya çıktı. İçgüdüsünü hevesli bir iştahla birleştirerek, orman içinde kendi başına avlanmıştı. N.E.B. onu takip etti ve iyi ki takip etti. Saat 3'e doğru, köpek çalılıkların arasında kayboldu ve bir hayvanla mücadele ettiğini gösteren homurtular duyuldu. N.E.B. koştu ve kısa süre sonra gördü ki, top, küçük bir dört ayaklıyı hevesle yiyor. Ama yanı başında iki başka kemirgen, çimde boğulmuş yatıyordu. N.E.B., her iki elinde bir kemirgeni tutarak zaferle geri döndü. Boyutları bir tavşandan biraz daha büyüktü. Tüyleri sarıydı, yeşil lekeler içindeydi. Kuyrukları ince uçluydu. Birlik vatandaşları bu hayvanları hemen tanıdı. Maralardı. Bir tür agouti. Tropikal ülkelerin akrabalarından biraz daha büyük. Uzun kulaklı Amerikan tavşanlarına benziyorlardı. Her çenede 5 azı dişiyle donanmışlardı. "Yaşasın," diye bağırdı Pencroft. "Kızartma geldi. Şimdi eve gidebiliriz." Yürüyüş kısa bir duraksamanın ardından yeniden başladı. Red Cray'in berrak suları, kejuurinaların, banksiaların ve devasa sakız ağaçlarının muhteşem kemeri altından akıyordu. Leylaklar 20 feet yüksekliğe kadar uzanıyordu.
Genç doğa bilimcinin tanımadığı başka ağaç türleri de vardı. Ağaçlıkların altında dere mırıldanmaya devam ediyordu. Dere giderek genişliyordu. J.Y. Rus Harding, ağzına yaklaştıklarını anlıyordu. Ve sonra, kalın, güzel bir ağaç kümesi aniden gözlerinin önünde belirdi. Kaşifler, Lake Grant'ın batı kıyısına varmıştı. Mekan, bakmaya değerdi. O kadar çok su. Çevresi yaklaşık 7 mil, alanı yaklaşık 250 dönüm. Çeşitli ağaçlardan oluşan muhteşem bir sınır. Doğuya bakıldığında, yeşilliğin ardında deniz ufku parıldıyordu. Göl, kuzeyde kıvrımlıydı ve alt kısmında keskin bir silüetle tezat oluşturuyordu. Birçok su kuşu bu bölgenin kıyılarını sık sık ziyaret ediyordu. Küçük bir Ontario gibiydi burası. Yüzeyden çıkan bir kaya vardı. Güney kıyısından yaklaşık 100 feet uzakta. Orada birkaç çift balıkçı kuşu uyum içinde yaşıyordu. Bir taşın üzerinde hareketsiz duruyorlar. Balık arıyorlardı. Sonra, aniden aşağı dalıyorlar, keskin çığlıklarla suya giriyorlar ve gagalarında avlarıyla tekrar çıkıyorlardı. Kıyılarda yaban ördeği, pelikan, su tavuğu, kırmızı gagalı kuşlar yürüyordu. Ve 1 veya 2 adet. Kuyruğu bir lir gibi zarif biçimde açılan muhteşem menura. Gölün suyu tatlıydı, berrak, oldukça karanlık. Yüzeyde balıkların bıraktığı konsantrik daireler beliriyordu. Balık boldu burada. Hiç şüphe yoktu. Bu göl gerçekten çok güzel, dedi Gideon Spilett. Sınırlarında yaşayabiliriz. Orada yaşayacağız, diye yanıtladı Harding. Yerleşimciler, bacalara en kısa yoldan dönmek istedi. Güneyde gölün kıyı açısına doğru indiler. Yolu açmak kolay değildi. Çalılıklar sık ve sertti. Prospect Heights'a ulaşmak için kuzeye doğru ilerlediler. 2 mil boyunca yol açtılar ve son ağaç perdesini geçince plato belirdi. Kalın çimlerle kaplı, ötesinde sonsuz deniz. Bacalara dönmek için platoyu 1 mil geçmek. Sonra merhametin ilk kıvrımına inmek yeterliydi. Ama mühendis, gölden gelen fazla suyun nereye aktığını bilmek istedi. Keşfini kuzeye doğru 1,5 mil daha uzattı. Büyük ihtimalle bir yerde, granitte yarılmış bir çatlaktan bir çağlayan oluşuyordu. Çünkü göl, derenin giderek doldurduğu devasa bir havzaydı. Ve sular er ya da geç denize ulaşmalıydı. Eğer öyleyse, mühendis, bu çağlayanın gücünden yararlanmayı düşündü. Kimseye kar etmeden boşa giden bir güç. Ama platoya tırmanıp Lake Grant kıyılarını takip etmesine karşın 1,5 mil boyunca o çağlayanı bulamadı. Var olması gerekiyordu. Ama neredeydi? Saat 4:30'tu artık. Akşam yemeğine hazırlanmak için eve dönmeleri gerekiyordu. Küçük grup geri çekildi. Ve merhametin sol kıyısından geçerek J.Y. Rus Harding ve yoldaşları bacalara vardılar. Ateş yakıldı. N.E.B. ve Pencroft, aşçılık görevlerini üstlendi. N.E.B. kendi doğal becerisiyle, Pencroft ise denizci ustalığıyla. Agouti'yi kısa sürede güzelce kızarttılar. Yemek büyük bir adaletle yendi. Ve herkes neredeyse kendini uykuya bırakacakken, J.Y. Rus Harding cebinden küçük şeyler çıkardı. Farklı türde mineral örnekleri. Yalnızca şunu söyledi. Dostlarım, bu demir minerali, bu pirit, bu kil, bu kireç, bu ise kömür. Doğa bunları bize sunuyor. Bizim görevimiz, onları doğru biçimde kullanmak. Yarın operasyonlara başlıyoruz.